Selamat malam. Tentunya selamat berjumpa. Jumpa bersama kami satu buah rombongan seni lenong Betawi Pancet Group. Pada malam hari ini kami karyawan-karyawati seni lenong Betawi Pancet Group dengan cerita Anak Durhaka. Selamat menyaksikan. Baik ini hari, saya udah dapat surat tanah sertifikat orang tua saya. Saya dapat informasi di daerah Majalengka, di rumahnya Haji Mano, Bandar Kebo. Saya berangkat ke Majalengka, saya mau tawarkan surat sertifikat orang tua saya. Laku saya jual, kagak laku bakal saya gadain surat sertifikat. Baik ini hari, saya berangkat, saya belahan ke daerah. Angker sebutannya. Ingat, angker bekerja maju Manong bang, Manong. Manong. Haji Manong di Majalengka juga terkaya. Ya. Ini hari, selesai punya pekerjaan. Ayo kita Tanjung kayu di dalam serang, sayang di saya, saya kayu kala-kala. Tanjung kayu di dalam serang, sayang di saya, saya kayu kala-kala. Ya, cukup saja dapat. Ayo narik tengok sebelum. Demi itu baru perlu keluar gini hari. Biasanya keluar sore-sore. Waduh, ini baru keluar, Masya Allah, Bang Adam. Rumah apa pada becek, bekas hujan kapan. Waduh, di Tanjung Murung masa nggak hujan cuma diurus. Ya, saya ngomong-ngomong yang tersebut tadi mana? Paling kaya saya di Majalengka, Bang Adam, kenal. 5 tahun kita sama Corona. Saya pikir-pikir yang orang jual tanah segala apa belum sampai di rumah saya. Jangan lagi orang lain cengkeng, gimana tahu. Nah. Waduh, cengkeng. Kalau saya panggil bini kagak gablek. Namanya adik, bini, bangku aja gablek. Baru ini main di Kedaung, kagak punya bangku. Ah, kalem. Masya Allah, kagak kagak kedengeran belum. Hei, Masya Allah, dari mana aja saya? Bang Genteng, saya mau tanya, terlambat sampai ke tempat saya, ada apa, Bang Genteng? Ini begini, juragan. Besok dia juragan itu datang saksikan itu. Iya. Oh, lagi nanam timun mungkin kali di kulon begitu ya. Dia nanam timun, senangnya bakal bulan puasa. Ya begini, Bang Genteng, ini sudah lama orang biasanya setengah bulan, seminggu pada jual tanah segala macam-macam. Ini barang Tanjung Burung diuruk, saya juga kagak ada yang jual tanah. Habis tinggal panel doang. Wah, selalu habis empang saya 10 hektar. Habis. Ini kita mau duduk juga. Bang Genteng tunggu ya. Bentar ya. Waalaikumsalam. Saya mau numpang tanya nih, apa betul ini rumahnya Haji Manung? Bandar Kebo. Oh, berarti ini rumahnya? Ada. Pak Haji Manungnya ada di dalam. Cuma tolong panggilin. Saya mau ada urusan. Juragan. Haji. Ini ada yang bawa surat tanah nih. Ada yang bawa surat-suratan nih. Ya, tunggu dulu. Ada. Ya. Ya. Rumah. Iya. Saya mau tawarkan ke Pak Haji. Katanya dapat dengar kata orang-orang Pak Haji Manung Bandar Kebo tukang jual beli. Betul, saya kalau kagak salah. Ngomong-ngomong juga masalah surat, masalah itu, masalah. Coba saya mau tahu adek siapa namanya, orang dari mana, begitu saya mau nanya. Saya si Bayu, Oh, Pak Haji. Bayu, asal dari mana? Dari daerah pegunungan, Pak. Ini coba tolong. Masya Allah, luas tanah 200 oke. Nah, ini yang sebelah lagi Muara Kapuk. Betul. Yang sebelah lagi Tanjung Burung Beting. Betul. Nah, ini, waduh, pinggir kali Cermek, Muara Cermek. Itu Pak Haji tahu daerah kampung saya. Ini sudah dipanen semua. Saya juga dagang saya udah habis 5 hektar. Saya udah over ke Agung Sedayu semua. Percaya Ini sama Pak Haji. begini deh. Iya, gimana Pak Haji? Ini surat saya terima. Cuman Iya. masalah harga saya minta diringanin. Begini Pak Haji. Iya. Berhubung saya lagi butuh duit. Saya betul. Saya jual tanah ini kagak perlu yang namanya cara meter. Saya Saya mau cara borong. Oh, cara ke belakang. 230 juta Pak Haji, gimana Pak Oh, Haji? masih ada. Orang tua Ya. udah mati. Oh, mati. Ini nih, Teh. Nah, ini enggak ada putar ya? Coba. Dua teh. Ini mah kita mau gentak-gentak aja. Murah itu Pak Haji. Mas Toto. Ini Gimana Pak Haji? Oh iya udah. Ada tangan. Diterima saya jual sertifikatnya. Apa mau ngambil DP? Apa mau? Oh, betul. Iya. Oh, kan tangan sini. Nah, di atas itu terakhir begitu. Nah, biar supaya rapi. Walaupun cerita jalan yang penting rapi. Nah, ambil pengeceng uangnya. Nanti tanggal berapa saya datang ke? Siap Pak Haji. Rumah saya kosong, nggak ada siapa-siapa Pak Haji. Tidak ada orang ya. Pokoknya kalau ada orang di situ. Dua mari, Jun. Terakhir. Terakhir. Terima kasih Pak Haji. Oh iya. Udah, ntar pokoknya mah kalau ketemu 2% loh. Ini baru DP doang belum semua. Ya. Pak Haji. Mohon maaf saya kagak bisa lama Pak Haji. Saya Ya, terima kasih silakan. banyak Pak Haji ya. Hati-hati. Ini tank. Ini tanah luas sebenarnya ada yang punya tanah sama. Ayo. Dulu ada. tanah orang tua. Duit udah di tangan saya, apa salahnya? Cita-cita saya, niat saya terkabul. Saya berangkat ke perjudian, ke tongkrongan kawan-kawan saya. Rumahnya RW Subur. RW Subur, tungguin gua bawa duit nih ke rumah lu. Bang, Kenapa? ingat permakan kita udah keburusan, udah Ya betul. Sekarang begini, kita nggak boleh putus asa. Benar. Kita cari uang lagi. Oh, nyari uang lagi. Siapa tahu ada orang keliaran membawa uang. Iya, emang udah Kita ambil uangnya, bertahan, bunuh orangnya. Bunuh, matiin aja. Ayo jalan. Ayo. Ini kita jalan pelan-pelan, Bang. Ada yang mencurigai kita. Ini begini. Iya. Kalau ketemu sama orang yang membawa uang, kita sendiri. Kita ambil uangnya. Ambil. Bertahan, bunuh. Ayo. Ada orang berkelabat membawa uang. Membawa Ayo. Mana? Ikutin terus. Ayo. Kalau dilihat gampang dipegang susah saya, dipegang susah. Banyak. Ada orang ngikutin gua rupa-rupanya. Mana gua bawa duit banyak ini. Habis jual tanah orang tua gua. Waduh, bisa kagak jadi. Judi gua urusan ini kalau bisa dirampok begini. Iya, pasar rame juga ini pasar. Jangan-jangan nih banyak wanita di sini nih. Banyak, we. Coba gua ke pojokan dulu, we ya. Coba nih. Ini anak ini. Pucuk dicinta ulan pun tiba. Ya. Pepaya mateng kesiram minyak nih. Orang ganteng udah pasti bau duitnya banyak. Jangan lagi lari di darat dilak-lakan naga. Di lubang perut emaknya gua rogoh. Bang, saya mau numpang lewat, Bang. Boleh liwat? Iya, Bang. Kebetulan saya mau marahin teman saya, Bang. Boleh liwat? Boleh, Bang. Syaratnya. Iya. Orang mau lewat kudu pakai syarat, Bang. Ada syaratnya. Syaratnya apa, Bang? Kalau umpamanya buka lemari udah pasti kan ada anaknya, ada gemboknya, ada anak. Kalau lu mau lewat ke wilayah sini, ada syaratnya lu tinggalin tas lu. Apa? Tas. Tas. Abang mau tas ini? Gua mau. Nggak salah, abang mau. Gua mau uangnya. Mana uang? Di dalam. Kata siapa uang? Pakaian kotor saya, Bang. Ah, nggak mungkin. Kemarin Percaya. kita udah pernah dikerjain orang dandanannya tukang kerompong, ah. Begitu kita mau begal, kata dia saya habis ke belakang. Kagak tahu-tahu bos habis ngambil uang. Atau sekarang begini aja, Bang. Kenapa? Bedanya badan saya aja begini. Penampilan saya aja kayak begini. Iya. Pada kotor. Iya, terus? Masa iya, Bang, saya jalan kemari bawa uang banyak, nggak mungkin saya pengen ngerantau, Bang, pengen cari kerjaan. Bu, sebelum umpamanya pembicaraan gua panjang lebar sama lu, gua pengen tahu siapa nama lu, orang dari mana, niat dan tujuan lu mau kemana. Nama saya si Bayu, Bang. Si Bayu, kemana lu, Yuk? Saya mau cari teman saya, Bang. Cari temen lu? Iya. Ini begini, Yuk. Katanya saya mau diajak kerja sama dia. Oh, mau diajak kerja? Iya. Ini begini, Yuk. Gua minta maaf sama lu nih. Iya, Bang. Yang tadi lu bicara, masa saya dandanan begini, pakai baju juga pakai baju doang, kagak pakai kaos, telanjang. Betul, Bang. Nggak mungkin saya bawa uang banyak. Emang betul, Bang. Yuk, di mana-mana nggak ada orang gila dibegal rampok. Maksud Abang? Nggak ada kan? Sebab apa? Dandanannya begitu. Disangkanya mau orang gila. Kagak tahu-taunya nih anak duitnya banyak nih. Begini, Bang, saya mah terus terang aja sama Abang. Saya mah nggak bohong, Bang. Kenapa? Saya itu pengen diajak kerja sama teman saya. Saya suruh nungguin di simpang pertigaan ini, Bang. Oh, nggak gampang. Makanya saya pengen lewat, Bang. Lewat, Bang. Terlambat nggak jadi persoalan. Yang penting ada obatnya dong. Repot kalau begini, nggak bisa dilaka-laka rupanya ini orang. Mata maling dilawan. Pusing kalau begini. Apa? Apa iya? Ren, gua habis ngejual rumah, dapat uang diambil sama orang kayak beginian. Waduh. Yo, lu kagak tahu ya? Iya. Lu gue ikutin dari rumah Ki Haji, cuman Ki Haji gue kagak kenal namanya. Lu perginya bawa sertifikat, bawa surat lu jinjing. Oh, jadi abang datang ke rumah ini, Iya. Pak Haji, Heeh. nyelidikin saya. Iya bahwa dong. saya bawa sertifikat rumah, saya jual sama Pak Haji Manung. Iya. Abang ada di belakang saya. Ada di belakang lu. Rupa-rupanya begini. Gak mungkin ada orang dari Bangka kerampokan kalau tanpa ada yang ngikutin, bukan begitu? Sekarang begini dah, Kenapa? Bang. Saya terus terang sama abang. Udah terlanjur saya bicara sama abang. Iya. Emang betul, Bang, di dalam tas ini duit, Bang. Dari Maaf, tadi aja lu ngaku. Dari tadi ngaku, iya. Bawa uang. Gua habis jual rumah. Sini, sini, sini duit. Emang gampang lu pikir. Udah, Bang, saya mau lewat. Apa tangan begini? Lu mau lewat? Nggak jadi persoalan, yang penting duit lu bakal nyelawat, lu tahu? Nggak bisa, Bang. Nggak bisa apa? Kagak bisa, pokoknya uang ini saya pertahanin, Bang. Udah. Lu tanganin anak muda itu. Saya pertahanin. Gua udah katakan, duit lu yang di tangan lu, serahin sama gua berdua. Nggak bisa. Angkain dulu saya. Kalau emang jiwa kagak lu mau selamat di sini. Bang, orang lain boleh takut sama abang. Nih si Bayu nggak pernah takut sama abang. Kita sudah mempertahankan. Saya pertahan uang ini, Bang. Ajar lu. Banteng lawan kambing kalah banteng. Hah? Yalah, mana ada tangan orang panas. Terkecuali bakso baru disedut panas. Tangan panas. Dia udah minum puasin lu, gua kocok lu. Apa? Di situ ada Prabu Sriwangi. Pengen dicaprak gua. Mantep lu. Gua kagak sangka nih anak sepak lama pakaiannya bisa rebut senjata yang ada di pinggang lu. Sebab apa? Lu nyebego. Yuk, Apa? bawa ke sini Tom. Nggak bisa bang, udah saya katakan tadi. Jangan lagi uang ini semua, bang. Satu lembar pun nggak bakal saya berikan. Yuk, uang itu kagak bakal ke bawah ke lubang kubur. Masalah nggak ke bawah, pokoknya malam ini harus saya bawa. Wah, ini anak repot nih. Ini susah di... Udah bang, izinin saya mau lewat bang, saya udah capek bang. Udah lelah saya bang. Dari tadi kalau gua kasih lewat nggak jadi persoalan. Dari tadi gua kasih lewat. Yang penting uang lu serahin di tangan gua. Kalau kayak begitu caranya, kalau saya suruh lewat uang saya diberikan kepada abang. Aduh, kayaknya nggak bisa bang. Nggak bisa. Terpaksa malam ini mah bang. Udah telanjur basah saya bang. Udah telanjur basah saya. Enak bener. Gua habis ngejual rumah tangga tanah gua. Telanjur basah gua. Enggak. Thank you. bener malam ini. Malam apa nih? Malam Senin. Waduh. Gua mati-matian habis dikebukin orang tua gua ambil surat tanah. Udah dapat duit, duit gua dirampok. Waduh, pusing kepala gua ini. Bang! Duit gua jangan diambil, Bang. Ini duit lu 2.000 kurang, Bang. Dah. Wah. Orang gila. Oh gila, oh gila, oh gila, oh. Oh, gila. Halo. Lo yang gila kalau gua ganteng-ganteng sama orang gila. Aduh. Halo dasar lo. Apa? Gua gila. Lu yang gila. Sorry ya, gua gila nih, gua banyak. Gua mau dibagi duit, pala gua ditabok. Monyet lo. Apa ngeliatin gua lo? Lo yang gila, tolol lo. Lu gila. Oh. Anak satu ngatain gua gila tuh. Mana dia orangnya? Gua jual lo. Kayak lo. Halo, halo. Dia kata kamu lu tahu lo. Oh, lu bego. Gua naik kuda tulang keringnya keras. Loh, ini apa-apaan ini ada buntangan rumah kita. Sampainya buang sampah di sini. Allah, sembarangan amat buang sampahnya di rumah ada. Siapa tahu, mana tahu. Ya Allah, hati saya nggak enak amat ya begini ya. Saya selalu mikirin si Bayu ada apa dengan saya. Emak, Emak, gua ngimpi abang lu. Ngimpi abang? Abang lu nggak ingat. Kenapa? Mak, mak, kayak rame, mak. Ini kayaknya ada yang weng weng weng. Woi. Emang ada siapa Yusuf? Ini orang apa ini pakai dipukulin Yusuf? Tahu paling BH kali, mak. Kok takut culik aja culik. Orang mana ini ya Allah ya Rasulullah? Kok emang orang gila mana ini? Ini mama. Yusuf. Ini tuh ya dia tetamu begini amat ya. Sob, sini gue takut ada culik. Adek lu kemana sekolah? Udah dilihat belum? Udah jemput belum? Masih di dalam sekolahan. Ya Allah, ini. Bang, emang orang gila mana? Emang orang gila, Bang. Sob, jangan keluar itu, Bang. Ada orang gila. Iya, Mak, ngeri, Mak. Ada lu baik-baik umpetin, ada lu takut dibawa orang gila. Sob, Iya, Mak. lu kalau ada orang gila di sini lu sih naruh kelapa di ini, di balai. Gua semua nggak tahu, Mak. Ini sekali orang gila ini ya Allah, usir, usir, Bang, usir. Eh, Ush, ush, ush. Sono, jangan ke sini. Galak amat, Pak. Orang gila galak, Mak. Kok orang gila galak takut. Ki, tuh, tuh. Spiderman. Badai, orang mah kalau ada orang gila usir, Bang, tolong. Ma, Ma, sini, Ma. Orang gila galak, Ma. Sini, Ma. Tapi kalau orang gila, Ma, makan malah inget ya. Eh. Bang, usir, Bang. Usir, Bang. Usir, Bang. Orang gila galak amat ini usir. Saya ucapkan bagi warga Majalengka dan sekitarnya, hati-hati waspada karena ada orang gila sedang merajalela. Usul kunci pintu, rapet-rapet kunci, tong kunci jendela. Udah saya kunci. Gua mah takut dia nyemprot ke kamar gua. Gua pengen belain. Karena orang gila ini mah merajalelanya bukan ke orang doang, ke gerobak bubur, bakso didorong-dorong sama dia. Kalau ada si Bayu di rumah, dia bisa belain walaupun PA-PA juga minum minuman nggak. Ini abang belum pulang-pulang, gua kemana? Ya Allah, bukan belain gua. Oke deh, tuh. Orang gila di balik pisang makin betah aja di rumah saya, Bang. Pakai dikasih duit lagi. Pok, Ya, kalau orang gila mah jangan sampai betah di rumah Pok, pasangin petasan. Emang mang ya petasan, mana usah beli petasan 2 gulung. Ma, orang gila ke duit mah tahu, Ma. Ya, heran gua. Ush. Weh, aduh. Bang, main betah aja, Bang, di rumah saya. Masya Allah, Abang mah di halaman rumah saya ini, Bang. Eh, pergi, sono. Ush. Ush, sana, Bang. Pergi, hai. Hoi. Sial, kaki gua kena bebeneran jadah. Syukur diambil. Orang gila. Orang gila. Orang gila. Sob, ambil air, sob, setimba, sob. Gua pengen guyur nih kali, guyur mah dia mabur. Ada nggak usap airnya, sob? Ada, guyur aja, guyur, mabur. Ush. Pergi lu, jangan di rumah gua. Ush. Ush. Pergi, jangan di rumah saya, jangan ganggu halaman rumah saya. Mbak Sarti. Ya, Bang. Ambilin garam kasar. Garam kasar, Bang. Apa, Bang? Sama daun kelor. Pergi ya. Kalau kagak daunnya, batangnya. Kalau dia kagak mau nyingkir, batik aja. Oh, orang gila bisa baca ya? Ya. Mabur dari rumah tangga gua, lu jangan di sini itu bunga gua pada ambak-ambak. Pintu gerbang ditutup. Udah bawa ini saya kunci. Kunci juga bawa ini orang gila nih ternyata masuk ke dalam rumah kita. Ush, ush pergi sana. Jangan ganggu rumah gua. Nah, pergi sana. Sana pergi. Hei, ini siapa? Pergi sana, pergi. Iya, lewat anak kecil nggak bagi orang gila lagi. Weh, anak orang sawah, bego. Iya, si Nang berani-beranian tuh orang gilanya galak. Lu galak dia mana? Dipegang mataku, jangan ya Nang ya. Bukannya takut dan bukannya ganteng, takut sama lu. Oh, Sarti. Ya bang. Itu dia makanya gila gara-gara jatuh di motor itu di apa dijahit sama jahit. Berapa jahitan emang bang? Iya, urat sarafnya tuh kena kejahit, makanya begitu dia. Ya. Dijahitnya di mana bang? Oh, no, di ini di apa bakal penyuntikan hewan dia mah. Syukur. Syukur kecapek syukur. Pasang panggung lu, bongkar panggung bebangusan lu. Sini, usah lihat cuk siapa. Tengetin muka wajahnya siapa yang gila di rumah tangga kita. Lihat sono lu lelaki, gua takut dibekem. Ah, Bang, Bang Bayu, Bang. Si Bayu, kayak abang. Si Bayu kan lagi bawa surat anak. Bener gak mas, saya nggak bohong mak. Ah, nggak mungkin lah, gue nggak percaya. Masa abang lu gila, abang lu kagak berani. Pendek-pendeknya mah kayak dia mak. Gila kan abang lu. Kayak dia mak. Ah, gue nggak percaya, abang lu kan lagi. Ih, dibayar lagi mungkin betah aja bang. Tuh, bang mau dikasih baru. Wah, si Bayu mati malah enak ada yang bayar rupiah. Enak apa tuh? Itu mati. Pagar udah habis. Woi, woi, jangan pulang, woi, gue sampai bayar. Woi, sama bayar ini. Atau lu yang udah dibayar sama gua mah belum? Kalahkan dia, Pak. Hei. Orang gila ini. Hei. Woi, sini woi. Mati lu. Woi, orang gilanya udah kabur. Udah kabur. Kabur ya? Woi, kau belum mana? Kau belum nengetin muka lu pergi. Pilok amat abang lu. Orang kayak abang, Mak. Iya bener gak, Mak? Saya mau nggak bohong. Kita susul yuk. Ayo, Mak. Ayo, kita susul yuk. Maaf para penonton. Cerita anak yang berdosa atau anak yang durhaka sampai di sini tamat. Pemain menabung selamat, tuan rumah selamat, penonton selamat. Saya ucapkan.